hmunkhat ih um tlang hi a ṭha in a va nuam so. Aaron ih lu ihsin a khamul le a kawrfual hngawng tiang a luangmi olive hriak sunglawi bangtuk a si. Hermon tlang ih dai tla, Zion tlang par ih a rung tlami dai tla bangtuk a si. Cutawkah Bawipa in thu in tiam ih thluasuah in pek. Cuih a thluasuah cu kumkhua nunnak a si. Kan Baibal Pathian siarmi kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in pek sak hram seh. Kan hmuh vekin Pathian minung pawl unau bangin hmunkhat ih um tlang hi a ṭha in nuam so timi hi a thupi zetmi a si. Pathian minung pawl tikah zumtu pawl thawn a bang rep ih zumtu pawl hmunkhat ih um tlang le amah thangṭhat tlang hi ziangtluk in a nuam timi, Aaron lu ih hriak, olive hriak sunglawi vekin a ṭhami a sunglawi a si. Curuangah tuni ah kei tampi ka ruat ṭheu. Kei Kalang ihsin rami ka si, Kalang lamah khan seh kawhhran tampi kan um ih, 2016, 17 hrawngah khan Kalang Churches tiin khan khawmnak kan rak thei hna. Khami khan a hnu pei khat hrawng kan rak khawm thei ne, Kalang khan cun kan khawm thei nawn lo ih, ka ruat ringring ṭheumi cu Pathian minung pawl piangthar, Pathian fa ka si kan ti, kan khawm awk theimi hi a thupi tuk ti lio ruangah kan biakmi pakhat lawng Pathian a si cu maw? Pathian pakhat lawng kan biak ih kanmah hmunkhat ih Pathian thangṭhat tlang le Pathian thu ih um tlang vial ko timi hi a sunglawi tukmi a si ti hi kan theih ding hi a thupi nasa ti si a nei peng a si. Cumi a tanglam ah kan zoh si le, cutawkah Bawipa in thu in tiam ih a thluasuah in pek, cuih thluasuahnak cu kumkhua nunnak a si, a ti. Hallelujah. Cumi Pathian thu ih um tlangnak ah in thluasuah a um ih, cuih thluasuahnak ihsin a ra suah cu kumkhua nunnak tiang ah in thlenpi a si ti tuni ah thei in kan nunnak cio ah hmunkhat ih um tlang, hmunkhat ah Pathian hnaṭuan tlang, hmunkhat ah Pathian thu sungah hmunkhat thu khawm sak hi a ṭha tukmi a si, a sunglawi tukmi a si ti hi hmai ah keimah caan kai tawi kan sim duhmi si, kan thawk cio awk mi parah kan zate hrangah Pathian in a caan thluasuahnak in pek sak hram seh. Kan thawknak thlacamnak kan thawk ding a si. Thlacam tlang a si. Cungnung bik thianghlim kan biakmi Pa Pathian, tuni na zaangfahnak sungah lam in hruai in kilvennak cotlang in hi bangtuk ni sunglawi caan ṭha caan sunglawi in hmangter ih, Bawipa, zing kan thawhnak in ciar ihsin hi na biakbuk sungah in hruai thlen zo ih, tuni Bawipa, hi caan kan hman dingmi hi na hmaika ih a mawi zetmi, a sunglawi zetmi, na cohlanmi le na sunlawinak hrangah Bawipa, nasa tak ih na hman dingmi program sunglawi si dingah na kut ah kan run lo hna a si. Ṭuanvo neitu zaten, inntek siseh, innkual siseh, kan zate Khrih ah hmunkhat tlangin, thinlung hmunkhat tlangin, nangmah lungawi tein le kan thinlung kan nunnak zaten Bawipa nangmah biak tlang thangṭhat tlang dingah kan nunnak kan ziangkim lo ap in Jesuh Khrih hmin in thla kan cam a si, kan biakmi Pa Pathian. Amen. Pathian thangṭhatnak kan zate dingin thangṭhatnak kan nei zo. Bawipa thangṭhat. Hallelujah! Kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Tuini ah caan tawkfang lai ihsin kan thinlung saduhthah a si ringringmi le hi tikcu le caan hi kim hram seh tiah thlacamnak thawi kan hman reromi Pathian in a takin a kimter a si ti kan hmuh tikah hin hi caan in hmangtertu le tui tikcu a thlengtertu kan Pathian thangṭhat loin kan um thei hrimhrim lo a si. Curuangah Pathian a ṭha, Pathian in nitin lam in hruai, Pathian in in hngilh lo, Pathian in ke in karpi a si ti hi minute tin, second tin, kum tin, caan tin in kan fellowship ah siseh, kan society, community hnaṭuannak le kan kulkar innsang hnaṭuannak pawl khalah kan hmuhpi le kan tetmi a tak rori kan ngah kan comi pawl tla an si tikah Pathian hi thangṭhat tlak ngaingai si ti hi hmaisabik ah sim ka duh a si. Cule thawk in tuini ah Malaysia Chin Christian Association timi 2019 ah fellowship pasarih pawlkom aw in dinmi a rak si. Asinain, Kepong Lai Christian Fellowship kha a um thei nawn lo ruangah Leshih Fellowship paruk thawn hna a ṭuan tlang reromi le ke a rak kar reromi a si. Cumi sungah Khualsim Christian Fellowship kan u le nau pawl kanmah thawn hmun khat te ah hna ṭuan tlang dingah le kanmah thawn Pathian sunlawih tlangin, Pathian thangṭhat tlangin kan ti thei tawk te i pawlkom awknak sung i hna ṭuan tlang le tel tlang dingah hi bangtukin khua in khansaknak le Pathian rem in ruahsaknak le cun hnaṭuanpi ding fellowship thar in piaknak par khalah hin Pathian hnenah kan lungawi tuk a si ti hi MCC lam in sim kan duh a si. 2018 ah khan Falam pumhuap khawmpi kan rak nei, cun ah mino khawmpi tla kan nei, hi tawk biakinn ah hin meeting tla kan rak tuah lai i, hi kan khawmnak hmun ah hin meeting kan rak nei lai, meeting ah tla tel dah mi he. Cutin a hram a rak ṭo i, 2019 ah MCCA timi hi din a rak si. Cutin 2020 caan tawkfang kan feh nain 2020 hi kan zate kan theih bangin lockdown in COVID-19 umnak in in run man tikah ziangkhal tuah mumal thei loin kan um. Cutin 2020 ruat khat lockdown a rak peh. Kan tonawknak pawl tla hi Zoom ti vek le thil dangdang online lam lawng in a rak si deuh. Asinain 2020 ruat hnih in malte boruak a rung awk tikah hnaṭuan kha punghman tuk a si lo hmanah tam deuh kan run ṭuan. Cule khawmpi tla, physical rori in kan nei thei tiin hna tete pawl tla kan sual i, 2023 hin i one year planning pawl tla awk deuh in tuah in ṭuan in hna kan ṭuan ke kan kar tum rero i tu hi Pathian in May thla tiang lam in hruainak sungah Khualsim Christian Fellowship kan u le kan nau pawl nanmah hi Pathian in MCC hrangah thluasuah tumpi in pekmi malsawm nan si ti hi ka sim duh a si. Curuangah tu ihsin hmangin hmailam ah lungrual tein, thinthang lungkhat tein Pathian hnaṭuannak ah, Pathian sunlawih tlangnak ah siseh, ṭuankhawmnak ziangtinkim ah kan tel tlang ding i, ke kan kar tlang vivo ding a si timi pawl tla kan theih tikah hin kan thinlung sung lungawinak hi a luangliam thluahthlo fawn a si. Curuangah tuini ah MCCA, Malaysia Chin Christian Association, kan team, kan Bible cang hril, Johan bung 17 cang 21nak, Khrih ah pumkhat kan si timi thuken tangah a feh reromi le hna ṭuan lomi kan si bangin, tuini ihsi bangin Malaysia Chin Christian Association le Khualsim Christian Fellowship hnaṭuan tlangnak Pathian in sunzom in thluasuah malsawm pek hram seh ti tla hi kan thlacamnak a si. MCCA in KCF kan u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in lungawi sangpar tein kan lo hmuak a si. Kan zaten hmuaknak kut kan beng tlang pei. Hallelujah. Cu lawng si loin tuini ah hi bangtuk in sungtel thar lawmluhnak khawm nei dingin hmanhmawh takin program kan rak tuah tikah lungawi thu malte ka rak sim bet ding i, Inntek Fellowship lam in program dangdang rak tuah ciami khal nan nei ko ding nain, hi bangtuk in saikah kan rak tonnak parah le program kan rak ruahmi remcang dingin in tawlrel saknak parah, in tawlrel tinak parah kan lungawi tuk a si ti khal kha sim kan duh. Fellowship sungtel nan zate, naute bik ihsin upa bik tiang, hruaitu mipi, pastor saya nan zate parah Pathian thluasuahnak a um hram seh ti khal hi kan thlacamnak a si fawn a si. Cun, tuni ah kannih, Malaysia Chin Christian Association in member thar lawmluhnak le welcome-nak ah tiah capi le malte sumpai kenmi te kan nei. Cumi kha ṭuanvo neitu in in cohlan sak hram dingah zaangfah ka lo dil a si. Cumi ṭheh in tonnak thlacamnak kan nei cih ding a si. Innte fellowship lam ihsin ni, sungtel thar lawmluhnak capi hmun khat ah Pathian hna ṭuan tlang, Pathian sunglawih tlang dingah Khualsim Christian Fellowship CSF, Malaysia Chin Christian Association sungtel dingah lawmluhnak kan nei si. Pathian in, Pathian ih thluasuah um hram seh. Ni 21 May, 2023, Pastor Zo Hrin Lian, General Secretary, Reverend Henry Lian Hmangaih, President timi kha kan capi parih kan ngahmi a si. In cohlan sak dingah kan sawm kan lek kan aw. Thlacam hmannak te caan hi rak hmang cih ding ih, cumi ṭheh in kan program bangtuk in, kan bulletin bangtuk in caan kan hmang peh ding a si. Thlacamnak kan nei ding. Kan lungawi Bawipa, kan Pathian, na zaangfah duhdawtnak ruangah Malaysia Chin Christian Association hnaṭuannak kum khat hnu kum khat, caan khat hnu caan khat nangmah in lam in hruai. Bawipa, na van thazak thil ti theinak thawn in ke in karhpinak pawl hmuahhmuah le na kaihhruainak le na thluasuah malsawm tintian pawl hmuahhmuah ruangah lungawitu kan lo sim a si. Maw kan Pa kan Pathian, nung le thianghlim cu lawng si loin tuini ah nangmah hnenah kan lungawi hleice. Khualsim Christian Fellowship kan u le kan nau pawl, Bawipa kan Pathian, Khrih ah pumkhat kan si timi Bawipa kan Pathian, thupi tak ah hmun khat le nangmah hna ṭuan tlang in, nangmah thangṭhat tlang in, nangmah biak tlang in, nangmah rian tlang dingah le Bawipa ke kar tlang dingah Bawipa kan Pathian thluasuah malsawm tum zet tui kum sung in pekmi ruangah lungawi thu kan lo sim hleice a si. Aw Bawipa kan Pathian, hi fellowship in na kut sungah kan lo hlan. Bawipa kan Pathian, MCCA sung hna kan ṭuan tlangnak ah Bawipa an fimnak, an thiamnak, an thil ti theinak, an cahnak, an thazaang le ziangtin kim khal suah in, maw Bawipa kan Pathian, ke an karhpi lo theinak ding hrangah le Bawipa kan Pathian, hi fellowship sungah Bawipa kan Pathian, nung thianghlim taksa, thinlung, thlarau damnak, lungawinak le Bawipa ṭhanso puitlinnak khal um vivo hram ko seh tiin thla kan camsak a si. Maw Bawipa kan Pathian, nung thianghlim kan lungawi tuini hi nangmah in kan hrangah na sersiammi na sungawi si ti kan thei ruangah lungawi thanuam in na fale pawl caan kan hmang tlang a si. Maw Bawipa, kan thinlung sung lungawinak le nangmah in kan neihmi lungawinak pawl tla in theihsak, in hmuhsak a si ti kha kan theih ruangah kan lungawi thu kan lo sim nawn sal. Bawipa kan Pathian, nung thianghlim hi sungtel thar, Khualsim Fellowship hi zumtu u le nau pawl na kut sungah an zaten kan lo hlan a si. Bawipa, naute bik, upa bik tiang seh, hruaitu mipi zate nunnak khal seh, na kut sungah kan lo ap a si. Bawipa kan Pathian, tuini ah hi bangtuk in Bawipa kan Pathian, member thar lawmluhnak program kan tuahmi khal nangmah hmai ah cohlan tlak sin, na lungawi zong sin, hmailam caan hi MCC na ṭuannak, na lo ram sung thazaang cak sinsin tertu le ke kan karhnak ah thazaang in neihter sinsin tu si hram ko seh tiah na kut sungah kan hlan aw si. Ziangtin kim ruangah lungawi thu simin Jesuh Khrih min in thla kan cam tlang si kan Pa Pathian. Amen. Lungawi. Lungawi nasa, Khualsim ṭong le Falam ṭong in kan cem phah ding ih, ziangahtile Falam ṭong ka ṭong nunnak he hlei nawn thlang ih, tu cu, hiti bangin Pathian ih mithiang pawl, amah Pathian nih amah muat ko khawm ih, hinah amah kan dungzat khawm, ka ang rawm ih Bawipa ni ka ti ih, kan dungzat khawm ih tampi ni cu Mother's Day a ti nain, kei ni cu Bawipa ni ka ti. Hin ni khawm Bawipa ni ih thotho, hin ni khawm the Lord's Day ih thotho, Bawipa ni ih thotho. Cucaah cu, hiti bangin lam hla, lam nai in a rung suaktu, Pathian ih mithiang le man lo cing tein mawla tuanpiak hnak thaw lam in lam hla in kan vok suahnak hi kanmah nomtirnak mennak ruangah hi lo ih amah Pathian a man rundamtu ka Pathian vong bia le vong thangṭhat dingin kan vong pha ih hiti bangin caan ṭha a malsawmtu, hinah biakinn tiangah amah bia kho ding, thangṭhat kho dingin caan ṭha a malsawmtu Pathian a min thangṭhat ding ko seh. Hiti bangin Pathian ih hmanmi sia pawl, mithiang pawl rum, Pathian thangṭhat tlang hi, himi hi khawte mak ti ka bu a luk ce cuang hi, nangni khaw, nai ACF member kan zate khaw kan i let thok ti hi zumnak ka nei. Thang ti tiang ah, an si bik ah, hi te vekin MCCA member si ding ah, amah Pathian in rem a ruat i, hi te vekin hruaitu committee pawl in hi te vekin kan i LCF ah, sorry, KCF ah, MCCA sungah theihnak caan ṭha Pathian in kan thinlung sungah hna a ṭuan i, hi te vekin kan khang ruangah kan i kan in ta. Kan lungawi tuk timi hi hmaisa bik ah sim ka duh. Hi te vek MCCA ah pehtlai thei dingin kan tumnak hi a rei zo nain, remcang lonak tete thawn a um i, thla kan cam i, kan thlacamnak Pathian in a ngai i, hi te vekin hruaitu pawl siseh, cun committee pawl siseh, kan thinlung sungah hna a ṭuan i, Pathian a min ka thangṭhat. Cun hmaizarh hi Pentecost ni i thawk i, hruaitu siseh, cun member la siseh, timtuahnak ding tete hi nei uhla. Cun hmaizarh hi caan hmangtu hi khuallian kan nei seh i, Sia Hla Min ni caan hmang hmang te thawk i, pulpit a te salsan hmangtu hi Sia Hla Min ei thawk. Cun lungawinak cross, lungawinak tla hi ka lung poi papa ding i ka sim thiam bak lo i, mi hmaiah ka dinnak hi a rei hrih lo i, ka piantharnak tla hi a rei hrih lo i, ka pianthar ve tein, KCF in chairman ah in rak ti, ka awlok nasa, hmaisa bik meeting ka hruai tla cu lian te lakin ka hruai tla ka thei lo i, hi kan tio, kan tio, kan ṭheh si mai i, ti le mi hmai tla kan na ṭuanpi pawl in cu an bei cu a dong ve ko ding, ziang ti ve i ti ko. Kum khat sung kan liam ding tin nan Pathian in in zaangfah i ti ve ding dong ve ko i cun lungawi thu tla, khitin, keimah ka thinlung sung i a um vekin ka sim thei lo i nangmah in na theithiam sak awk ding ko in kan ngai. Cun tu hi hina KCF ah a pha i, Kawlram la ni maw, ramdang la ni maw, a pha i, a voikhatnak ka khawmnak i a titu nan um pang ah cu nan umnak khua, nan khua le nan mitte khi na tete in nan pe sak ding ah, nan umnak te um ding hai. Um hrih lo a cu, kan thlacam, thla kan cam ringring i, hitin kan nu kan nau pawl hrangah hmaizarh tal cu Pathian nih a phasak ngai ko ko thok i, kan nu kan nau lamah khaw taktak pi a nok thok i, thlacamnak in rak si sin ve ko. Takpi nan zate parah takpi ko ngoi. Kan zate Pathian thangṭhatnak in thangṭhatnak in thangṭhat u. Bawipa, thawhsal ni sunglawi takah hi hmunah hmunkhat tein nangmah sunlawih thangṭhat tlangkhawmnak sangka in onsaknak parah na hmin kan lo thangṭhat. Inntek kawhhran Bawipa na tuurual cawmtu na fapa tlun khalah siseh, a innsang ah Pathian nung damcahnak lawng si lo, leilam khuasuah phunkip le thlarau lam khalah siseh, Bawipa malsawm dongin na kaihhruainak thar nitin te na hmuhter i, cuti kawhhran mipi na thu ah na thangṭhatnak hla lam khalah siseh, kaihruai sin theitu ah nangin thawi in suahsak hram aw. Cun Bawipa mipi an zate nunnak khalah hruaitu si thokin, Bawipa khat le khat lakah Bawipa remdaihnak thawn siseh, lamhla lamnai nangmah sunlawih thangṭhat i hmunkhat te i caan hman duhnak nei in le thazaang pe aw tlang thei khawm i ke an karsuah vivonak ding hran khalah thla kan camsak i, Bawipa kan dunglam lai khalah siseh, na kaihhruainak zarah Jubilee tla hmang thei in lam na hruai zo kan lungawi zet. Hi hmun le ram ah vavaihnak hmun ah kum ziangmaw ti zat Bawipa ke kar lai in tla an si i, cuih caan khalah siseh, na kilvennak zar co in Bawipa pung ṭhang lian vivo i, member khal siseh, duhdawt aw derdo tein le na thu ah tuamhlawm aw te i ke an karsuah theinak ding hran khalah thla kan camsak si. Bawipa tuih caan ah hi hmun i tel thei lo, kaihkhih thawng in thawngtomi tla Bawipa an um ding. An umnak hmun ah na kilvennak zar in cosakter hram awla, lungkhennak khal cuih hmun ah Bawipa na neiter thei. Cun Bawipa harhdamnak kiam lo tein Bawipa in kaihhruaisak awla, leilam i saduhthahnak ah cun hi hmun le ram khalah sak thei le sal i tla kan beiseisak zet fawn a si. Na kut nungah kan lo hlan. Cun Bawipa tuih caan khalah siseh, na pai tete tla an um ding i, Pathian nung Bawipa an tuamhlawm awknak tete ah Pathian nung sunglam nau siseh, nu siseh, damcak tein pangai takin ei suah tiangin na kilvennak zar co in lungawi tein caan an hman tla khawm theinak ding hran khalah thla kan camsak i, nauno neitu pawl khal Pathian nung Bawipa nangmah sunlawih thangṭhatnak dawnkhamtu ah si loin, Bawipa innsungsang sungkua nuam le lungawi takin na thluasuah siar in le fanau khal Bawipa remcang ti kaihruai theitu ah nangin thawi suahsak cio hai hram ning khal kan lo dil ve duh fawn si. Hi cu sungah fanau tete thu le hla i sim le zirhawknak khalah siseh, zirhpi ni te thu zirh tlangkhawmnak khalah kan fale tete pawl khal Bawipa cangkang le na thu ah Bawipa nan lungawinak sar tete an suah vivo theinak dingah le zirhtu tlun khalah Bawipa zirhthiamnak in peksak awla, Bawipa suahsual duhnak no thinlung sung i Bawipa na hak thinlung sung khalah cuti vek suahsual duhnak thinlung a ummi pawl tla nangin in ṭhiatsak i, na thu in in tuamhlawmsak i, pitling takin Bawipa lam in hruaisak ding kan lo dil. Cun cu lawng si lo, leitlun fimthiamnak lamah a ke a kar rerotu fale tete pawl tla hi kawhhran sungah Bawipa thluasuah na pekmi pawl anmah le an zirlai cio khalah siseh, an nehsuah i Bawipa an zirmi tlunah nehsuahnak men lawng si loin khuaruah thiamnak thawn Bawipa lam in hruaisak i, cuti a ra lai dingmi tik le cu caan ah hi na duhdawt zetmi kawhhran kaihruaitu ṭhaṭha ah no tete tla Bawipa an ṭhan lian an ṭhanso vivo theinak dingah an hran khalah siseh thla kan cam. Hi hmun hi Bawipa nangmah sunlawih thangṭhatnak ca an neihmi ah kiang le kam hnaihnok theitu a phunphun lakah, Bawipa kaihkhih theinak a phunphun lak khalah siseh na kilvennak zar co in, cutin hi hmun hi lungawinak langternak le nangmah sunlawih thangṭhat i khat le khat thazaang pe aw i caan an hmannak hmun thianghlim ah na sersuah sin ding khal kan lo hlan fawn a si. Bawipa hmla pianternak ah UN thawn pehpar aw in khal siseh, saduhthah an nei fingfing ko ding. Cumi tlunah Bawipa an saduhthah a ṭhami le ṭha lomi thleidan thiam lo tak an um men ding i, Bawipa na kaihhruainak sawn ah hngat aw i, cuti i, Bawipa nangmah kehram ah kun i thlacamnak thawn tuah dingmi siseh, cun hmalam i sunman an neih ca tlangkhawmmi, i bulpak innsungsang le kawhhran i sunman an neih tlangkhawmmi tla cangsuak vivo in na kaihhruainak hnuai ah, Bawipa remcang tak i ke an kar tlangkhawm theinak dingah hlawhtlinnak phunphun thawn leilam thluasuah, thlarau lam ṭhatnak pitlinnak thluasuah, Bawipa na kaihhruainak zar na langter sin ding khal kan lo dil fawn si. An ṭulsammi thei thutu nangmah na si i, An lakah remdaihnak lawng si lo, Thlarau Thianghlim na kan hruainak nitin te cat loin na langter si ne. Khat le khat thazaang pek awknak le caan cawinak um sehla siseh, cuti ke an kar tlang khawmnak khat le khat thazaang pek tlang khawm. Cun na thu ah thang lianpi tling vivo i, Bawipa hnen le ka pi zoh so, cotu kawhhran in si suah theinak ding kan khalah siseh, cun tuan sungah siseh, hmun dangah siseh, na hna an ṭuan tlannak ah, Pathian in kawhhran in, kawhhran zong i hna an ṭuannak khalah siseh, Bawipa mangbangza in hlawhtlinnak in lam in hruaisak i, thatho zetin hna an ṭuan sin tlang khawm theinak dingah, peknak thawn siseh, ṭuansuahnak phunphun thawn caan an hman lainak ding khal Bawipa nang in thaw in suahsak i, na kaihhruainak sunzom i pehzul in na langter ding na kut hnuah lo hlan phah in, tho le in rundamtu Jesuh hmin in thla kan cam kan Pathian. Amen. A hmaisa bik ah tuivekin caan ṭha caan sungah ka cu Pathian min thangṭhat in ko seh. Tuzing ah Pathian thangṭhatnak ah ziang hmang lo ti si ding. Bawipa cu na sumsaw le na thlairah hmaisabik in thangṭhat aw. Cubangtuk in na tuah asile na rawl inn cu rawl in a khat ding ih na sabithat cabel cu sabithat in a deng thotho ding a si. Kan sumsaw Bawipa hnenah halnak kan nei ta ding. Nitin te kan nunnak ah in duhdawt, in kilveng, in umpi ringringtu a nungmi kan biakmi kan Pa kan Pathian, tuihni na thawh le ni khalah kannih MCCA hotu pawl le KCF hotu unau pawl thawn nangmah te ah thangṭhatnak pe dingin caan ṭha caan sunglawi in pek ruangah na hnenah thangṭhat kan lo sim. Maw Bawipa, tuihni ah kannih unau tla nangmah thangṭhat dingin kan rat tikah kut lawng in ra loin nitin te kan nunnak ah kan in thluasuah hmuitu siar cawk loin kan in sung ihsin kannih thei tawk ciar thawhlawm in siseh, ṭhenhra ṭhenkhat in siseh, na hnenah kan run ring sal. Bawipa, na biakmi sumsaw pawl lakah nang in a rimhmuimi raithawinak bangin in run cohlang sak hram awla a petu bulpak nunram pakhat cio ah hmailam ah peknak ih hlawkzia tuk le in siter hram aw. Bawipa, kan pekmi sumsaw pawl lakah na ram karhnak ah in run sak hram aw. Kan kenmi sumsaw na kut sungah lo a pe sal in in rundamtu Jesuh na min in kan cam a si, kan Pa kan Pathian. Amen. Hello. Hallelujah. ကျွန်တော်တို့ဆီရောက်လာတဲ့ဆရာတွေလည်း အရမ်းကျေးဇူးတင်တယ်။ ကျွန်တော်တစ်ခုတော့မေးချင်ပါတယ်။ ဒီမှာကိုဗစ်မထိဘူးတဲ့လူရှိလား။ ကျွန်တော်တော့ထိတယ်နော် ကိုဗစ်။ အာ ကံဆိုးတယ်ဗျာ။ ကိုဗစ်မထိတဲ့လူကကံဆိုးတယ်။ ဘုရားကိုလည်းမသိရင်လည်းကံဆိုးတယ်နော်။ အဲ့လိုပဲကျွန်တော်လည်း ဒီသီချင်းလေးကိုစပြီးတော့ ထောင်သားအတွက်ဆိုတဲ့ ပန်းမော်ကတော့ ဆုံးသွားပါပြီ။ သူကကျွန်တော်အတွက်ဆုံး သီချင်း ဘုရားကိုချီးမွမ်းနိုင်ဖို့အတွက် စပြီးထားတဲ့သီချင်းဖြစ်တယ်။ သူကတော့ ကိုဗစ်နဲ့ဆုံးသွားပြီ။ ဒါပေမဲ့ သူမဆုံးခင်မှာ ကျွန်တော်ဆိုခိုင်းတယ်။ ကျွန်တော်က သူရှိတဲ့အချိန်မှာတော့ ရှက်တာပေါ့လေ။ အရမ်းရှက်တယ်။ ဒါပေမဲ့ သူက ကျွန်တော်အတွက်လည်း ကံကောင်းတယ်ဆိုတော့ သူစပေးတဲ့သီချင်းလည်း အရမ်းအဓိပ္ပာယ်ရှိတယ်။ ဒီသီချင်းလေးကို ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ ဝေမျှချင်ပါတယ်။ Celebration, lungawinak ni ngaingai Pathian ruang kan hlomi a si. Kan zaten kan caan hmanmi zoh tik khalah khan mi riam zet si. Hi sermon kan run hlan te ah thuhmaihruai vekin tawite ca ka run la ta ding i, tuisun ah hin Pathian hnenah kan lungawinak hi a nasa zet in, kan GS in thu le hla ziangmaw ti zat in dawmnak a nei zo nain, ṭhahnem ngainak in chairman dinhmun in ka run pek ve ding i, tuisun i hmunkhat te i Pathian lo ram sungah taksa dan ah, thlarau dan ah ṭuan tlang dingin KCF in MCCA thawn Pathian ram hrangah ke kar tlang ding i, hiti vek i duhnak tum zet pawl caan nan run pekmi kan hmuh tikah hin kan thinlung tein kan lo upat zet i kan lungawi lo si ti hi von lo ka duh i, cumi cu ziang ruangah ti sila a thupi tuk lawmam. Tuisun i hruaitu pawl hi thaisun i kan fale pawl in run zohmi kan si. Tuisun ah kanmah le fellowship cio cun kan nuam tlang zet si. Nannih tla hi nai zetin nan hnenah hin caan ka hmang ṭheu i, Pathian zaangfah nan pastor member zate khal in in duhdawt i, kei khal in ka lo ngai na zet si. Nan hnenah hin caan ka hmang tam zet hi ka ruat. Nan biakinn hi lam i um lai siseh, hi rei zet si in. Cule nan guitarist rengreng hi inn khat i um tlang kan si, LCF member hrek a si ve ti ka ruat i. Nan hnenah hin ka ra lang tam zet i, ka Kanmah le tawk zawn in kan nuam tlang zet Pathian zaangfahnak zarah thu le hla. Asinain kanmah tein a pirpak in um vivo ta sehla kan fanau le kan tesinfa pawl cu an dau vivo ding si. Tuihsun ni ah hin Pathian duhdawtnak thawn, miphun duhdawtnak thawn in i nupa reng khal adjust a ṭul vekin adjust awk ṭulmi adjust awk huam in Pathian ram hrang na ṭuan ding tuihsun ni phun khat te ke kan karmi hi kan theih lo sungah tuhnu kum 10 kum 15 ah kan tesinfa pawl hrangah lamzin kan rak sialsak a si ti hi hmaisa kan sim ka duh i, cule tuihsun ah hin board member zate kan rak sawm aw nain Sunday sun hi cu pastor pawl kan busy bik ni a si. Kanmah le local cio ah kan busy tuihsun ah hin board committee lam in siseh, NCCA youth lam in siseh, FPNF lam in tiin minung 10 kan rak thei i tuihsun ah hin ṭuanvo hleice i pek deuhmi le a rem caan caan kan ra i, hi kan ra suak tam tuk lo ta a si men thei nain ziang si khan leng hi ka langlam ihsin ra an um i a hleice in tuihsun ah hin kawhhran fellowship paruk kan si nain panga kan kim a si. Kan suak ṭha zet. GMCF, GLCF, MECF, LCF, FCC le FRO. Hi a ra suak thei lo hi cu Tinang LCF lawng an si. Cumi te kha tuihsun ah sim ta duh. Cule MCCA hi Pathian a ṭha tuk lawmmam i kum khat hnu kum khat thlarau dan ah taksa dan ah cak deuh deuh in hruai. Hi kan experience kom tehmi ihsin Pathian hnaṭuantu kan duhdawt aw. Hi kawhhran le member karlak khal ah duhdawt awknak hi a pung vivo i Pathian zarah kan ṭuan theimi kha a kau vivo. Tuah hin contribution hi ṭhenhra ṭhenkhat ihsin 5 percentage kha kan sung khawm i cumi ihsi hin a tlangpi thu in kan tuah ṭheumi cu kum khat ah hin conference voikhat te kan nei ṭheu i tuikum hman hi August ni 12 le ni 13 ah LCF biakinn hi tawk kan hmuan caan te hin kan nei ding i hi Pathian caan ṭha in pe ding khuallian USA tla kan nei ding, Kawlram tla kan nei ding i hmun khat te ah thlarau ruai kan kil khawm ding si. Cuih sin rak timtuah hmasa ding khal in kha tu khawm in ra suak khawm tu ding khal kha kan lo sawm cia. Cule thlarau lam ṭhangphawk awknak, thlarau lam thil pui thupi zet ah kan ret ruangah pulpit exchange tla hi kan tuah i cumi kha kan rak tuah thluh zo. Pastor pawl kha ti khan kha pulpit exchange kan tuah. Cu lawng hman si loin President le GS le cuih sin FPNF RO kha hmunkhat tein sungtel kawhhran fellowship kha kum khat ah voikhat ve voinak kan nei ringring i a rei hlanah Pathian in caan ṭha in pe ding i hitawk khalah hin ni tuikum sungah FPNF RO thawn FCCA kha kan ra sang ding. Cuih sin cu lawng hman si loin thlarau dan khalah, taksa dan khalah Pathian in MCCA hi Malaysia in pa le nu dinhmun ah in ret in kan ruat. Curuangah kan khua le kan ram kan theih ko tu dinhmun ah i inn le lo ṭha, hnipuan ṭha an buai nawn lo. Annih cu nunnak hrangah an buai zo si. Curuangah raldonak le a ziangziang lo ahcun pumpak in kan thawh thei dan cio in kan thawh ko. Hi mipi ralkap hrangah PDF maw, CDF maw, CNDF maw ti. Asinain MCCA zawng ta in voi hnih khat ah khat hi ralkap lam kha si loin kan mipi lam rori ei ding nei lo, in ding nei lo, an nunnak an rori ah hin voi hnih khat MCCA in ziangtin ha kan ti khawm ding tiin kan ruah khawm caan le fellowship ah a tuk in tuk aw sehla kan tlin thei dan dan in tiin kan tuk awk caan a um ṭheu i cucu thlarau lam dan lawng si loin taksa dan rori in run suahnak hna kan ṭuan i cumi te khal hi tuikum zong in hmailam ah kan ṭuan tlang ding khal kha ka von lo sawm bet duh. Cule lungawi le siat kan ton caan ah hin MCCA hmin in kawhhran pakhat MCCA sungtel in siat kan tong a si len. Siat a tongtu innsang pumpak ah si loin kawhhran ah khan kan tuarpi awknak langter in RM 500 an kha topi awknak i kan nei ṭheu. Culen kum khat ah kan pehzom awknak kha 5 percentage contribution hi kum tin board in meeting kan nei i thla thum voikhat meeting kan nei i kum cem lamah kum thar hrangah budget kan nei sal ṭheu i cutawk i kan rel dan dan kan a tum a kai kan zate kan ṭuan tlang thei dan in ruat in cumi khal kha caan kan hmang ṭheu. Cule tu hi FPNF RO hi MCCA hnuai ah a um i kan miphun thlarau lam dan ah seh, taksa lam dan ah sehla ziang tinkim cak zet ih kan hruai theinak dingah MCCA hin role play thupi zet ṭuanvo a kai a si timi te khal kha run sim ta ka duh. Tuihsun ah kan lung hi awi zet ong zong in hna kan ṭuan tlang vivo ding ih Pathian in kan hmailam ah tumtahnak um tak kan mi le sa hrangah thil ṭha in relsak ih nangmah rori na tel ve a ṭul ih na thupi, keimah rori khal ka thupi ih cutiin taksa thinlung thlarau ih mi tundinnak ah cak a zet in hmailam ah ke kan tlang vivo ding kha lungawi thusim phah thawn thuhmaihruai sau deuh deuh in ka run nei hna a si. Pathian hmaiah ṭul in sanunnak kan rak nei ta ding. Hallelujah, kan Pathian, na hmin sunglawi kan lo thangṭhat. Sunlawi upat ropinak a zaten na hnenah kan lo pe. Tuihsun ah Bawipa kan duhdawt zetmi KCF kawhhran thawn MCCF hmun khat te ah na hna ṭuan tlang ding ih caan ṭha in pek ruangah lungawi thu kan lo sim ve a si. Bawipa, tuihsun ni ihsi thawk in na malsawmnak le na thluasuahnak ropi sin, sunglawi sin, nasa sin khal hi na kawhhran hnenah run pe hram aw. Tuihsun tu rori khalah na thu kan sim phuan dingmi hmangin kan zate in tongkham sal awla kan nunnak ih na tumtah na khuakhannak vekin ke kan kal thiam theinak dingah tu rori kan sermon dingmi hmangin kan zate in tongkham sal dingah na kut sungah rundamtu Khrih in kan hman aw, kan Pa kan Pathian. Amen. Asile Pathian thu ah kan lut si ding ih Bible kan keng asile Rom bung 8 cang 28nak kha ka run siar ding. Rom bung 8 cang 28nak tuihsun hi Pathian thu thazaang pek awknak lam, forh awknak lam ka thinlung ah hin a um ih cucu lo hlawm ka tum ding ih thupi ah khan Pathian in na hrangah tumtahnak a nei ti hi tuihsun ah i sim ka duh. A ziang ruangah ti si len Malaysia kan rat tikah hin tu hi kum 10, kum 15 um zo ta kan um men hin. Malaysia hin ka theih sual lo ah hin cun a rei bik kum 5 lam um tum zo man ka thei dah lo. Ka theih ding a rei lo te ka lam cing hnak ding ti thu i si. Mah lo te kum 10, kum 15, kum 10 um, kum 9 umnak kar nei lo hman tu hin kan um si. Tuah kan tumtah saduhthah vekin thil a can lo caan ah hin thu kan sut ṭheu a si. Pathian in ka thlacamnak in theihsak lo pang ke si ken. Pathian in in tuntun pang ke si ken. Lo le kei hi mi bang lo in hrim mi vangbuai te ka si pang maw ti vekin thanau riahsiat ka um ziang. Curuangah tuihsun ah kan dinhmun a bawm lo ding. Dinhmun ṭha zet tu fangah ziang tinkim ih a zaangfahnak sungah remcang zet le sinpi zet le caan bang tu nan um ding. Hrekkhat cu tluang lo zet, tluan lonak hmanah tluan lonak i zirh, dot khat, dot hnih, dot thum lai. Kan innsang le sinpi lo, tluang lo, in um zik lo ti ih vanduai zet ih ruat awk kan um ding. Kan dinhmun a bawm lo ding, asinain ka thinlung a ummi cu ziangvek dinhmun ah na um a si khalle na samphang khat khal phelh lo in Pathian na siar ih, na samphang khat khal phelh lo in Pathian na siar ih, na parah Pathian in tumtah a nei ih, na theihthiam lo khalle a tumtahnak vekin Pathian in a lo hruai rero ti ih, a thar in tuihsun ni ah hin na theih ih thanau lo in Pathian lam na ti cak awk ding kha ka lo forh duhmi si. Le Pathian ṭongkam kan siar ding. Rom bung 8 cang 28nak, ziang tinkim ah hin Pathian cun amah a duhdawtu le amah ih tumtahmi vek ih a kawhmi hrangah cun an ṭhatnak ah hin hna a ṭuan a si ti kan thei. Ca Thianghlim Pathian in thluasuah in peksak hram seh. A va sunglawi ve ka nolh sal ding, ziang tinkim Pathian hin cun na hnaṭuan a tel, na UN a tel, nang nupa karlak a tel, na fate a tel, na hmailam ziang hmuahhmuah a tel. A va hnangam thlak ve. Ziang tinkim ah hin Pathian cun amah duhdawtu, Pathian na duhdawt phot, Pathian na ngaihsak phot, Pathian lam na hoi phot, Bawipa duhnak na hawl phot a si ahcun amah a duhdawtu le a ti. A pahnihnak ah amah ih tumtahmi vekin a kawhmi Bawipa Pathian in in ko thluh in kawh dan a bang lo. Tumtahnak nei in a lo tuah, zohman nangmah vek cekci leilung tlun ah hin minung hi zat kan um si khawh um lo. Na sam vek pakhat hman sam dang a um lo. Na mit, na hna, na sinak vek cekci pakhat um lo. Special zetin Bawipa in a lo tuah ih a tumtahnak vek in a lo tuah ih a tumtahnak vek a kawhmi pawl kha ziangtin maw An ṭhatnak hrangah hna a ṭuan a si. Pathian sunglawi si ko seh. A hnangam thlak tuk lawmmam hi thu hi kan theih feng lo a si len kan Khristian nunnak ah bah pang aw zet. Johan bung 13 cang 7 kan von zoh a si len kan Bawipa Jesuh Khrih kha a caan neta lam a si. Dungthluntu pawl kha a fehsan ṭhan ding ti a theih ruangah thupi zetmi thlarau lam nun thuthup, hlawhtlinnak nun thuthup kan ti ding maw, Pathian hnaṭuannak a si ah maw, leadership a si ah maw, innsungsang hlawhtlinnak Jesuh in a zirh. Cucu ziang ha ti si le a caan neta bik a si. Dungthluntu pawl ke kholh a tum in zalung a lak. An duh lo, Bawipa si lo ti. Peter tla cu a duh lamlam lo. In khawh hrimhrim lo ding a rel. Asinain Jesuh in a timi cu, tui na parih ka tuahmi hi ka tuahsan na thei. Asinain neta na thei ding a rel. Cumi te kha tui na parih ka tuah dingmi hi ka tum, ka ti duhsan na thei lo, na neta na thei le. Cucu ziang ha ti si len kekholh kha si. Jesuh neta a sim sa i kekholh i a tumtahmi cu ziang ha ti si len Pathian nan rian ding, mipi nan rian ding, mi lakah nan tlang ding i a thupi bikmi ropitnak, hlawhtlinnak, neihnak cu degree lawng a rak si lo, thiamnak lawng a si lo. Ziang tluk ka tang dawh thei ti hi Jesuh a rak si lo si. Kei nan hruaitu rori hman in nan ke ka lo kholh a si ahhin cun nannih khal nan ke ka kholh ding. Ropi nan duh a si len a niam bik a um ah thlarau lam thuthup thuk zet kha Jesuh in a zirh. Asinain an ke a kholh lai ah Jesuh a ti duhsan ti a. Nan Jesuh a sim thiam sa. Na nunnak zaran tluan khan ah hin hlawhtlinnak, tluannak, sinpinak, khuakhannak ṭha na nei. Tluan lonak, sinpi lonak, dam lonak, tluan lonak, na khuakhan in tel dah lomi a phunphun na par a rung thlen caan ah hin theihthiam har ka ti zet men men. Tuisun ah hin ka tum te mi life experience khal ka run lo bawk timi. Kei hi mi linglet in Pathian in in hruai mak cu ka ti ve. Nan tu Malaysia hin cucu Pathian in in theifiangter. Ziangtin ha ti si le kei hi Phunte khua ah Mizoram kapte ah hin khin ka suak i ka nauhak te lai sin kan lam ah kum 3 tiang lo ka kai. Phun 4 sin phun 10 tiang Mizoram ah. Phun 8 phun 9 hin Pathian in in hel rero zo. Phun 10 a si kum ah ka piang thar i. Cule kan lam sin Bible ko kai ding hi ṭhal caan ah hin cu nasa zetin Mizoram kan sau ṭheu. India Bible ko kai ṭheu. Kei ka pianthar le ve tein Bible ko kai ding Kawlram ah a um. Ka theithiam thei lo. India lam ah sang ka um lo. Kawlram ah ka rung i Tahan i ka rung thlen hmaisa bik kha 2000 kum si, ka rak cia zet ho ko. A tai zet 2000 kum kha si. April ah ka rung i a hlum zia cu um ngaihnak ka thei lo. Aircon le a um lo. Hi ziat, hi ziat te rung a sa pawknak kha ka than dik dik sun la ka thei lo. Ka auh zia ziang ha ti si len. Kawlram i Max kha kan thei ding ti. Orange ti vek te Max kha. Ha ka zu hmang ka ti ka in ngam lo si. A rei tuk ti lo ka 2000 kum. Maw. Cui sin, Kawl ṭawng le mitmat pakhat hman ka thei lo i, sumkawng million 2 kha kan unau, kan sungkua in duhdawtu kha in kuat i, annih le Falam kha kan si. Sumkawng million an si, an khennak an kiang ah ka lut ve i, ṭawng thiam lo ve tein ka um rih. An lam sin tuan an len mi kha nunau phu lio si, an hotel. Tlan ngaihnak le um lo. A cucu Max in dam i zuah sa nawn te in lang kan. Ka tlangkar lo zia kha ka rel zat sin. Nan mi ro hong thing ring kun puaisa turin te kun ka thil ri na sa tum cu in sa ta. Ziang ti hman in an lo la se lo ding na kil ding ti nan mi ro te mai kha. Cucu sa bo cin thang te kha sa te le bo cin thang te. Hi sa bo te sun te ding kan to pa na BSP. Sa lu kha le te. Cucu phone in ziangvek angki ah na hruk nan duh ruangah ka um hotel sek sa ta, ka angki cu vek a si, ka sam cu vek a si. In rak hruai. Cucu 2000 fang khau ka tuk ti lo. Bible tlawm mi ah kan kai, tlawm cia kan kai. Cu sin Rangoon ah mi hmuahhmuah India an hong kei Kawlram ah ka tlung a ti ka thei thiam lo. Bawipa, ziangha na duhsam si ti ka ti. Nan pakhat ka thinlung ah ummi cu Mizoram ah ka um i, Mizoram mi sinak kha ka nei. Vote khal ka thlak thei, India ram mi sinak kha ka nei. An tlawng ah an ca khal ka zir, ka ti ṭha zet ve he Pathian bawmnak thawn. Distinction ka ngah ve he Mizo le cozah maw anmah Mizo ṭawng ah phun ba ka ti ṭha zet. Amah lawngte cu Kawlram ah ka rum timi kha hi ding sung ka sungkua pawl ka cun lungawi lo. Keimah i himi i hringtu ka nu le ka sungkua si loin ka sungkua ngaivai pawl. Na aa maw si, ziangzat sawn lo pek ding. Pastor na ṭuan ding, ziangzat sawn a um ding. An lung hi a kim thei lo. Kei kha a cozah na ṭuan pakhat khat ṭuan kha ti. Kei kha sa ka nyak ka thei lo, ka thei lo ka ti ve. Asinain tu Malaysia ka ra thlen. A pakhatnak ah kan miphun cu ka ngai nasa. Bawm theimi ka nei lo, tuah theimi ka nei lo nain kan miphun, kan ṭong, kan hla, kan mi le sa tam le ti nuam ka ti. Cucu Rangoon ah Bible tlawng ka hong ṭheh. Khai si khan Pathian in thanglam Laitlang in kuat lala kan mi le sa ka le ka um lo. Thanglam Laitlang ah pakhat hman kan mi le sa um lonak ah ka um lo. Ka thei thiam le thei lo ka ho. A cu tawkah ka duh zetmi ka nupi hlim thil sa le keimah rori ka nupi ka thla. Cabu ka run nain ziangtin so si ding Bawipa ka ti. Bible tlawng ka ra kai sa ka netnak ah pawi so Malaysia ka ra thleng. Malaysia ka ra thleng i kum hnih hi, LCF ka ṭuan dan ah hin, ziang ziang maw ṭuan ṭuṭa khal nei lo in a nau kum khawng ti ve a tiang ka na ka her ka her tua le. Tui Pathian in rawn zangfai LCF a san kai rawn sa tu hin kum 10 ka ṭuannak tak ti si tu kum. Culen ṭuanpi ṭha taktak MCCA Pathian in rawn pek tui kum. Kum dang ah hin hiti a suak hnga lo. Tui kum a hong her cia cu a in camsak bangtuk in Pathian in rei lo te ah, tu hnu rei lo te ah, Pathian rem te tak hmai thla kai cu kan zum kan hngah nawn lo, vehsan ding vek hi kan si. Bawipa in on a si le. Cumi ah ka thinlung a langmi cu, aw, Kawlram i tlawng kan rak kainak san, kan mi le sa le ka rak um san ka thei thiam lo, mi in ti khal le, aa in ti khal le ka thei thiam lo. Asinain tuah cun ka thei thiam. Pathian in a tumtahnak in ka parah tumtahnak a rak nei i, ka rak hmuvan lo nain Malaysia kan mi le sa lakah thlarau dan ah, taksa dan ah caan kan hmang tlang ding ti hi Pathian in khuakhan program sungah cun a rak um cia ti hi fiang takin ka nunnak ah hin tuikum tla hi cu khami kha a hung lang. Cumi a fiangmi cu aw kan theihthiam lo hmanh ah hin Bawipa in tui kan par i a tuahmi kan theihthiam lo hmanh ah hin kan hrangah ṭhatnak dingin siatnak dingin voikhat hmanh khua khang dah lo i kan theih lo lai khal ah hin amah i tumtahnak ram ah in rak hruaimi maw si? Pathian sunglawi si ko seh. Joseph i nunzam tual kha hin bawt luat sehla theihthiam a harsa si. Sihmanhsehla Pathian i tumtahnak a neihmi cu mang a pe i Pathian i pekmi mang ho khami kha mang tlai mah a tum hi mang ṭha mal a pek lo cu. Pathian in vision a pe i a vision kha a lungawi tuk ruangah a unau hnenah a sim tikah an i sik hna. Voi hnih khat ah hin cun kan theithiam thei lo, kan keh le vok minung tla hin maw Pathian in hruai dan kan thinlung i ummi khat nih kan hlawh ah in theithiam thei lo. A ti te ruangah cu ti khat hi in ti ṭheo. Hnaṭuannak khua maw pakhat khat ah ta maw in theithiam thei lo. Joseph khal an theithiam thei lo i a netnak ah a duhdawt bikmi a u le pawl le an zuar. Asinain nan ruat hna maw? Cutin a ṭuantu i cem lo cu. Bawipa in neta ahcun mi runsuaktu dingah Siamtirnak bung 50 cang 20nak ah a u le nau pawl hnenah, "Nannih cun siatnak hrangah ka parah khua nan khan nain Pathian in cumi cu thil ṭha a cangter a si," a ti. Pathian sunglawi si ko seh. Neta ahcun Izipt ram runsuaktu dingah, a sungkua runsuaktu dingah, ei in nei lo i a thi dingmi pawl runsuaktu ding kha Pathian in hitawk ah hin khuakhan ruahmannak tumtahnak a rak neihsak. Asinain hitawk a thlen hlan i Joseph i a zawhmi lamzin tuan kha a um lo so. Pathian in a umpi, a mawi, a thuam i, asinain Pathian a khuasuah rualrual in mi khal in an rak tuar ve thlennak khal a tam ve. Ngel le cel ah Satan in a hmanmi kha lenglam ti hna a si lo. Zingzan i ngel thei dingmi Potifar i nupi kherkher a hmang. Joseph i a pahtlangmi le a tonmi tukforhnak hi a um lo so ko. Na mawi paoh le, na thiam paoh le, na dinhmun a ṭhat paoh le kha ka luat ti lamlam dah. Na tiang nai ah thlemnak tukforhnak a ra mi lo. Cule a duh lo i Pathian mithmai a zoh i sual a tlansan i thawnginn sungah a thleng bet. A zawhmi lamzin tluan i thawnginn sungah thleng lawng hman si loin thawnginn sungah nangmi pahnih a lehsak i zaangfahten na suah tik le maw? Ka suah theinak dingah Faro hnenah in rak simsak aw ti a suak i hek tau tau. Asinain ka rel duhmi cu Joseph hin a parih thil thlengmi a theithiam lo. Pathian vision a pekmi cu a ropi zet nain a tui rawlaw seh thawnginn sung le a zawhmi lamzin kha hitawk i Bawipa a retsak dingmi a va thlen hna le khat cun duhnu in a lang lo so. Asinain ka ruat rero hi a tuar zet ding nain Pathian ah Joseph a ngol. Pathian a hlung tunsan, a duhduh in nun thor thla hin a um ti Joseph pakhat hman a um lo. Harsatnak sungah Pathian khuakhannak a theihthiam lo lai caan khalah Bawipa a pawk feufeu i a tlai a bang nain a tlai lo. A caan khel in a tikcu cia khan Bawipa in lo theih lo in Joseph a khaisang ruangah midang hmuahhmuah an pek thei lo i dinhmun sang bik Bawipa na pek theinak dingah Faro rorel run hmang a si. Pathian sunglawi si ko seh. Mi na hmangnak dingah hin, mi kan hmangnak dingah hin, kan ṭhansohnak dingah hin, ka ruahmi cu Pathian hin zumtu lawng hi a rak hmang lo. Zum lotu pawl tiang khal hi a hmang si. Mizan ah khan Kawite U Caw in, kei hnakin nan thei ding, Kawlram i milian Reverend si, Doctor a si. Mayflower Band neitu pa. 2019 summit kha Mizo pawl an ruk le hi ka von ngai. Ka thinlung i a langmi cu mak zet pakhat cu ziang ruangah so kha lawmman a hlawhtling ti kha David Light interview a tuah i a Kawl tlai ngai ding a um. Mirang khan a um. Cucu, oh, sorry, Kawl khal lo mi Mizo khal lo. Cucu ka von zoh i thazaang hi kan hah zet. A nunnak ah pakhat te ka hmuhmi ziang ha ti si le, pakhatnak ah Pathian a ret, Pathian a zahpi lo. A dinhmun tu ahcun Mayflower Band neitu milian zet Kawlrampi pumpuak khal i mi ropi pakhat a si. Reverend a si, pastor a si. Doctor khal a si. Amah lawngte cu a zawhmi lamzin tluan ah hin voi hnih khat cu a cem maw ra thluhnak a nun i ka hmuhmi cu Pathian a duhnak a danglam. Ruangah Matthai bung 6 cang 33nak ah a ram le a felnak kawl hmaisa awla thil dang hmuahhmuah a lo pe biak ding timi khi a taktak rori Pathian duh ngurngautu, Pathian a hriltu, Pathian lam a ngaihsaktu nunnak ah Pathian na buaipi taktak a si len, Bawipa Pathian in na ṭulmi a lo buaipi ve. Pathian sunglawi sin ko seh. Ka zoh rero Pathian duh tlang ngurngautu pawl Bawipa Pathian a ṭul ti si le, leidan khal a tangsa lo. An sunrangmi, an caanmi pawl lek a Bawipa Pathian in thluasuahnak a pe sal a si. Job tla hi ka ruat rero ṭheu i nan ruat hna. Job i zalam tluan tla hi duhnung lo a bang zet, nikhat thil thu ah a neihmi zaten sem thluh. Job hnak hi vanduai hi minung lam dan ah a lung lo men ding. A nupi rori hman in a hi lawmlam cu Pathian sim si awla thi lawlaw men ka ruat. Thazaangnak a har zet ding asinain Pathian in sin thil ṭha kan don vekin thil sia kha kan don kei cu. Pathian min thangṭhat in um seh a ti. A theithiam thei lo, amai sual ruangah le a si lo. A neihmi zate a caan thluh nain Job in a nunnak ah kaih hngetmi le so ko. Cucu khuitawk ah kan hmu. Job bung 23 cang 14nak ah ka hrangih tumtahnak a neihmi pawl a kimter ding. Cun tumtahnak tlunah tumtahnak dang tampi a neimi Pathian sunglawi sin ko seh. A theihthiam lomi tuarnak hmahnai a khah caan. Nang hi mi ṭha lo na si ko ding, na tuar dan hi minung fai tuarnak dingah a rapthlak tuk lawmam. Positive zawng in thazaang petu an um nawn lo caan ah thazaang a laknak cu ka hrangih tumtahnak a neihmi pawl cu a kimter ding a si thotho. Cun tumtahnak tlunah tumtahnak dang tampi a nei. Tumtahnak tlunah tumtahnak dang tampi a nei. A caan a kim tikah cun Bawipa in a let dih in thluasuah malsawmnak a pe cang ding. Hiti in fapa pasarih le fanu pathum a pe i an san lai ah Pathian a pek sangmi fanu kha an san lai ah Job i fanu hna hi fel ṭha an so. Tak si. Cu lawng hman si loin kum kha Khawng sarih a rak neihmi kha khawng 14 a nei. Kalauk kha khawng thum a nei, khawng ruk a nei. Joppa kha khawng khat a nei, khawng hnih a nei. Tuifinriat kha 100 a nei, khawng khat a nei. Pathian in a let hnih thluasuah a peknak dingah cun a ngaingai tein ti le khawn cun a zawhmi, a paltlanmi hmaisa kha kan zoh a si len thil aw a si lo. Voi hnih khat cu Pathian hin kan duh zetmi kha hi a tumtahnak in duhsakmi thil ṭha sawn kan co theinak dingah in phehsak caan an ṭheu. Tuisun ah hin UN thu thawi pehpar aw in a tam sawn hi UN lam beisei ta kan si ruangah Australia form hi na rak phih cio lo hai ka thei lo. Nikum ah khan kawhhran pakhat in, ya, kan run lo ko ding in ti ka rak phur man khawp mai. In sim hlan vek cun, remcang a si le thla ruk hrangah, thla ruk a rak thleng tengteng ding a si. Pathian hnenah thla kan cam, Bawipa, khua in khan sak a si ahhin cun siseh law kan ti. Asinain Pathian in rem a ti lo si ding. General meeting ah thu a tuak sak. A hlan ah hin voi li rori Australia hi ka rak siau. Ka ngah thei lo hi ka thin hi. Ziang hna ka ti ding. A nuam lo. Ka bei hmanh a dong zik zuak zo. Nan tu in ka von theih fengmi cu ai. Australia lam ka rak sinpi miah lo ta hi. USA ka thlen theinak ding khal hi Pathian in khuakhan tho a si. Ka tuar lai ah khan cun, in reject lai ah khan cun na ka ti zet nain a ai ṭha sawn hmun kan co theinak ding ah hin cun Bawipa Pathian in thil ṭha i kan ruahmi khal hi a ai sang sawn ṭha sawn ka lo tumtah sak in ti ah hin cun in rak khamsak a si si ti hi ka von hmu thiam vivo ai. Thilsia kan ruahmi khal hi kan hrang ṭhatnak in hna a ṭuan rero ti hi a taktak si si ti hi ka von thei fiang vivo. Tuisun ah hin kan lakah ta in khawmpitu kan rawngbawlpi pakhat a um i amah tein ziang tik ciah in a khan sang ti cu ka thei lo. Kawlram lamah kawhnak a co i Kawlram lamah tum ding a liam cia ah khan caan tawkfang ah khan timtuah nasa tak an nei. Ziangahtile Kawlram lam kan sin pastor ṭuan ding in an rawn ka bia. Anih khal in a kan UN lam le kan khai ti si ko si, Pathian in remtinak si ko ding. Ziang tiang an tuah ti si le air ticket tiang an nei tuk zo. Zam ding lawng hi sumpai siang maw a cian khu na. Tuisun ni tiang kan lakah um. A ruat pai pai cu nan rak ruat ve ding. Cumi ah ka von hmuh feng vivo mi cu ziang ti si len. Ziang hmuahhmuah kha a famkim thluh. Anmah lam khal an ready. Khitawk lam khal an ready nain boruak a rung rei vivo tikah ziang rung cang, Covid boruak kha rung. An kan hlan te ah Covid boruak sia rung thleng. Cui sin ziang rung thleng le sau le kan ram buainak rung thleng. Kan hrin lomi a si ko nain amah le taksa tonpehnak tete le ka thinlung rung ka ruah mi cu kan rawngbawlpi kha kan ram ah ta in rak san bang ta seh. Ui zet cin man kan rak thlah awk mal tu ke maw? Pathian hin kannih cun kan hmu ban lo nak kan hmailam hi rak hmu a si. Aw, ka thinlung tein amah cun cuti a ṭha sa lo ta si men ding nain, hitawk ah damlonak tete a um tikah, Malaysia hi ram ṭha zet ho kho, tuamhlawm awknak ziangtin tin khal a ṭha si. Ṭha tein kilkhawinak a vong cang i ka ruah saumi cu, aw, Pathian ram hrang khal ah hin thil ṭha kan ruat i khua kan khan i a ṭha ngah rori kan timi khal hi, cucu kanmah lo in Pathian hrang kan duhsakmi kan innsang hrang i thil ṭha khal a si ko nain, voi hnih khat cu Bawipa Pathian sawn in in rak khamsakmi a um timi ka thei cia. Ruah ka nunnak hi ka zir fengmi ciang hna ti si le, nitin a ṭha bik hin Bawipa in hruai. Kan theihthiam lo khal le a ṭha bik rori in hruai. Kan nunnak rori damnak cahnak in pe le tui dinhmun in thlen ta hi, na ke zim in na lungpung zim tiang hi zoh awla a lenglam in miracle thil dang mak thiam zo beisei la. Nangmah rori kha zing in te na phang hna na ṭuan thei, in ei thei na um kha, na nunnak na cangvai kha, nangmah rori kha miracle Pathian in putsak na si zo. Cumi ka nunnak a lang. Ka von bet sal ding. Voikhat cu ka von bet sal ding. Voikhat cu tifinriat ah lawngpi in minung tampi khual an tawng i, a ruah lo pi an lawngpi kha accident an tong i, an lawngpi nuam zet in a an tlawm lai cu a pil ruang lo i midang hmuahhmuah an thi thluh mi pakhat te a ruat i anih khal hi sual thawn cutin kha tikap ah minung zohman um lonak thial kha tikap tiah a lung a hung fim lo, hung harh, zohman a hmu lo a au. An tu zo an lo le phat ko. Ei bawm au, bawmtu pakhat hman um lo. Ti ngaihnak a thei lo Pathian a ko. Minung hi maw? Kan vansan ti tawp ah hin cun Pathian kan ko zo. Kan i Laimi tai kan sin. Kan von sinpi deuh le kan ṭuan deuh le voi hnih khat cu kan von hlang tu zo. Asinain a kawk kan khen ah hin cun maw Pathian kan ti thotho. Pathian a hai a hai lo pawl khal maw an ruh lawng a tan, an vun lawng a tan, Pathian ti thotho kan lai. Pathian hi a hai lo kan hmu phah hnuai ni cu ve. Nan i tawl tak si nan si lo, Pathian duh bia nan si. Midang hmun dang ka ti lai. Cutin Pathian a ko i Bawipa in bawm hram aw. Runtu ding, bawmtu ding run thlah hram aw. Thla a cam. Thawmvang zianghman um lo. Ni a liam a zat a rong si. Thla a cam ringring zing tinte. Bawmnak a cuang cuah co a rong ti hna. Ti ngaihnak a thei lo i cucu ziang hna ti si len. Hi ka tete a khepik lungsia ti ka ummi tete pawl kha a lai. Bukte khamte a sak. Cucu malte hong sim ti lo. Nitin te thla cam pha cutin nga siseh, ungpi siseh, a ti thei mi a nunnak khan ha khan kha a in ei. Nitin te thla cam Bawipa in bawm aw. In runtu run thlah aw, bawmnak in. Voikhat cu khamte a hon sak tikah malte a thi deuh a nuam deuh i, thing le hreu khep ding a suah hlan te ah a kham ah khat meisa muah a. Meisa a muah i cuti khan kha mit ta lo in thing le hreu kha a khep i, cumi sungah a kham a kang. A kham a rak kang i a rak kir sal cu pakhat hman um lo a rak ziam tuk. A ning hi a na tuk lawmmam i a beidong tuk lawmmam. Ziangtin ha aw ka um saw ding a ti. Pathian nen hmanh ah hin a vui vo. Asinain mak zet cu cutin kekkuai awlokso zet i um lai ah thawmvang dang te. Hla nawn ihsin lawng ralkap pawl, mi runtu pawl a lam pan an ra kha hmu i a lungawi tuk lawmmam i tikap ah cun a rak ding i, ziangtin so hitawk ah a um ti nan thei, tiah a sut tikah, ai, nangmah in signal in pek si, in bawm aw in nangmah in hitawk bul ihsin signal a senmi, a tleumi na tuahmi kha kan hmu i curuangah kan ra si. Anih cun cuvek pakhat hman ka tuah lo. In bawm uh tiah cuvek signal pakhat hman nan theih thiam dingin ka tuah lo a ti. Asinain si lo. Kan hmu rori si. Tu na umnak tlun ah hin a alhmi meisa kan hmu si. Signal kan hmu si. Curuangah kan ra si. Cule vete cu pa a von ruahmi cu ai. Signal an timi hi ka thlam kang kha si ding e. Ka thlam kang kha signal ti nan ruat i curuangah an ra a si ding. Cutawkah a von hmuh pengmi cu ziang ha a si ding. Aw. Pathian ih khuakhan remruatnak hi ka va thei thiam lo ve. Ka thlamte a kang i ka ri a sia tuk lawmmam, asinain Pathian cun ka nun khuasuahnak dingah ka thlam a kang kha a te sawnmi a siat a buai kha poi ti lo. Ka nun runsuah i zalen i ka um sal theinak dingah ka neihmi hmaisa cu a cem lo ta a si, a zir suak a si. Tuisun ah hin ka rel duhmi cekci cu Pathian nih a fale pawl in hruainak ah hin a phei zawng hlir, a tuam zawng hlir dah a si lem lo. Voi tampi ah cu thla kan cam rero. Pathian kan ngaihsak rero cing hin dam lonak, tuar lonak, sinpi lonak phunphun a um e. Kan nunnak zalam tluan ah midang thawn kan von khai khin awk te cun a va pek lo ve ti ding awm ang thil tampi a um a si. Nang tuisun nih a duhdawtmi unau, ka lo forh duh. Jeremiah bung 29 cang 11nak ah khan nang hrangih tumtahnak ka neihmi cu keimah lawng in ka thei. Pathian in a lo hruai i na parih tumtahnak a neihmi kha a lo sim lo. In sim thluh seh, minung tampi cu kan hngal tuk men ding ti ka ruat. Ya. Khitawk hi tuhnu kum 70 ah, tuhnu kum 40 ah cun doctor ropi ding na si ding tan ti ka rak. Tu si kan rak cen cia le kan rak vai pu ding. In tormawh tuk i Pathian in sim siang lo. Keimah in ka ṭial i tumtahnak ka neihmi cu siatralnak si lo, mi neinung nan sinak dingah a si. Cui tumtahnak cu nan ruahsannak le nan hmailam hrangah a si. Ruah tuisun ni ah ka lo sawm duhmi cu minung hin kan hmanhmawh ṭheu. Kan zuan thu ah kan hmanhmawh, kan fate pitlinnak thu ah kan hmanhmawh, mi bangnak dingah kan hmanhmawh. Asinain hmanhmawh hram hlah. Bawipa a lo hruainak na theithiam lo si khal len, Bawipa cun na hrang a thil ṭha na theih lo lai khalah a tuah reng ko si. Filipi bung 1 cang 6nak ah nanmah sungih hna ṭha a ṭuan thoktu Pathian in Khrih Jesuh ni a ra thlen tikah cumi cu a ṭuan suak ding. A hleice in kan pianthar le vete, Khrih thawi kan pehzom awk le vete in kanmah lawng kan si lo, kan sungah Thlarau Thianghlim a ceng i cumi cun Khrih bangnak ah nitin in thleng vivo i Pathian i duhnak lamzin ah in hruai vivo. Curuangah na theih lo lai caan khalah nangmah ah Pathian in hna a ṭuan thok zo i a ṭuan peh vivo ti tuisun ni ah zum ngam aw. Ruangah tu lawlaw se ni khuasiat ruangah, tu lawlaw se nan dam lo ruangah, tu lawlaw se nan sinpi lo ruangah nan boruak hi khiti a um ringring tinak a si lo. A ngaingai tein ti le cun thlai hnah a hong rah i a hong par theinak dingah nisa a ṭul a si. Nisa lawng si loin ruahsur khal a ṭul a si. Na nunnak zalam tluan ah tluan lonak, sinpi lonak a rung thlen caan khal len, huai ti hlah, ziang ruangah ti hlah, Bawipa. Hitawk ah hin Bawipa ziang hna in zir tuk ti sawn aw. Lungawi tein cohlang aw. Cang 37 cang 7nak ah Bawipa i hmaiah dai tein um aw, amah i cangvaihnak cu thinsau in hngak aw. A har tuk ti uh law, kan hmanhmawh ṭheu si. Pitlin lo ni kan duh, mi bang lo ni kan duh, inn le lo ṭha nei lo ni kan duh, zuar feh lo ni kan duh, kum 5 a rei tuk, kum 10 a rei tuk kan ti. Kan fale pawl kha duhdawtmi unau, Bawipa i cangvaihnak cu thinsau tein hngak aw men. Tuisun Sam 37 cang 5nak ah Bawipa i hnenah na nunnak pe aw, amah rinsan awla a lo pawm ding. Na theihthiam lo lai caan khalah nitin na nunnak ah ṭhat lonak hi voikhat te hmanh Pathian in na parah khua a khang dah lo ding, ka par khalah khua a khang dah lo ti thei. In hruainak kan theihthiam lo caan ah, kan dam lo caan ah, lamzin a pit thluh kan ti caan khalah hin amah rinsan aw. Cuihsin amah ah hnem zetin na zumnak thum awla thinsau tein a cangvaihnak ding cuan aw. Cutin na um a si le Bawipa Pathian in a tumtahnak ah a lo hruai, a lo hruai ding i hngah sau deuh a lo zirh a si le Pathian thinsaunak a lo hruai ding. Mi ṭha lo kiangah na um a si le Bawipa Pathian in ziang si mi zawn theinak a lo zirh ding si. Mi thiam lo kiangah na um a si le nangmah rori kha ṭuantu dingah thiamnak Bawipa na lo pe ding a si. Mi thiam zet kiangah na um a si le kha tangdor tein an hnen ihsin zir dingah Bawipa caan ṭha lo pe a si. Mi hlawhsam tlasam kiangah na um a si le nangmah rori bawmsantu dinhmun ah Bawipa in a lo zirh dingah a si. Cuihsin mi lian zet kiang ih na um a si le cumi pawl ih an lennak hi zir dingah Bawipa in caan ṭha lo pe a si. Cuah na hrangah ka hrangah hin thil ṭha Pathian khua khan a tumtahnak kan theih lo caan ah ngol hmei hlah si, Pathian lungtun hmei hlah si, tlai in a lang khal le a tlai dah lo, a caan a khel ringring. Na parah Pathian in tumtahnak a nei, ziangkim kim ah hin kan ṭhatnak dingah hna a ṭuan rero ti thei in Pathian in in khaisannak hmun, in thluasuahnak ding hmun kan thlen vivo theinak dingah nitin kan nunnak ah mi theih than rori in a thukte nun lawng si loin langsar nun khal in Pathian duh si, Pathian ṭan si ti hi tuisun ni ah Pathian in tumtahnak nei in a lo hruai si ti na theih ciami tlunah a thar in tha si. Pathian in thu kan zate hrangah thluasuahnak pek san hram seh. Thuthang ṭha ruang kan lungawi zet. I zapi hna kan sak hlan te ah ka hi khat te ka phur tuk i ka hmanhmawh tuk i thil pahnih ka hngilh tan, pakhat cu kan chairman in a rak sim lo i pakhat ka hngilhmi tui August ni 12 le ni 13 ah khan MCC khawmpi kan nei ding i, cumi khawmpi ah tel tlang cio ding le cule ṭuanvo tla kan rak lo zem leh ding i, ṭuanvo kan lo zemmi te tla i ṭha tein timtuahnak thawn hmangin tel tlang ding kha ka lo sawm. Hi August ni 12 sun ah khan Siamah Rum Hnem Zin, Siamah Hnem kha Kawlram in kan sawm i a remcang in lamte a ra a si le nauhak lam thu thawn pehpar aw in zing nai 10 zan nai 4 tiang zirnak na si ti kan kan nei ding. Cun zan khawmnak kha MCCA mino in in hruai ding ti in khawmnak caan kan hmang ding. Cule August 13 zarhpi zing kha USA ihsin Siano Sanno Khuan a rak tlawng ding a si, USA ihsin amah in thangṭha simnak le sunkhawm peh ah discipleship dungthluntu sinak thawn pehpar aw in zirhnak ta a nei ding i zan khawm kha kan pawl ta amah in caan hmang ding a si timi kha tui kum sung i kan khawmpi umdan thu malte sim ding ka rak ruahmi ka hngilh kha thu ka van hmang sal i cun tuni ah MCCA board tami si rak teltu pawl lungawi thusim ding tla kha ka rak mang lo nain kan chairman in in rak khar sak i ka lungawi zet. Ziang khal a si le a tlai ti siang lo ten khawm thei lamah kan i set ding i in din sak hai seh ti board pawl kha. Kan beng tlang hai ding maw? Kan chairman si, kei GS in hna kan ro lai mi si. Cule Sia James San Piang hi ani kan chairman bawmtu si. Cule Sia Andrew Thawng Lian Thang ani hi tui thluasuah in pektu ding le tui thluasuah pektu ding hi ABS a si. Cun treasurer pa hi pa Joshua Thang si thei lo. Cule assistant treasurer hi Sia Philip Silian Mang a si. Cule sungkhawmnak aw ani ta he rak kan si lo. FDF pa le MCCA mino lamin Joseph Thawng Peng ta tel thei ai kan hmu ma. Aw tuk mi ta si na hi. Le hnuah biak awk ding in MCCA YD sungah a tel ko ding palai te ta si lo in kan lakah thuk sin in kan tel ta ning kha kan lo thawng dih ko ding si ti kha ka sim. Cun hai sun MCCA board committee pawl a leng suak hak pawl kha kan nei ding ruangah siapa siseh le midang dang ka tawk in board committee tel ding pawl kha tuni la kan ruangah te pawl in hai sun lamah kan kan. Cun bik ah a cang thei pei maw tiah ka ruat lo, camera lam in khawm kan thei tikah tawk a sir lam to pawl kha kan nih pathum le tawk kan to lawng kha dung lam to kan lawng nak te kan thei pei tan lo i lo i tawk kan camera khawm ka phung salam cang thei lo pei maw tiah an pang pei. Nga ti, okay, lungawi. Cuti a si le cu mat ya khawm kan thei lo te suak si lo in kan ruat lang i a sir to pawl kha to kan lawng nak ah cumi te kha ka lo sawm ti duh hai mi si, ka lungawi tuk. za duhtu le minung dan in kan theithiam lo hmanah kan theih lo lai ah a ṭha bik in kan hmailam hmunhmang ih khua in khang saktu le cu hman lawng si loin a fale pawl hmunkhat ah pumkhat te lungrual tein a hnaṭuan tlang ding a duhtu Pa Pathian ih cem thei lomi duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih ṭhatnak le Thlarau Thianghlim in lamhruai pawlkom umpinak cu tuisun ni ah MCCA member thar a luttu Khualsim Christian Fellowship le hitawk hmun ih Bawipa sunglawi thangṭhattu Pathian fanu pawl nan zate tlunah atu le kumkhua in nungsa in seh. Amen. Amen.